Dalam Al-Quranul Karim, Allah menghibur hati seorang ibu yang risau akan anaknya. Wanita yang dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ibu Nabi Musa alaihissalam. Bagaimanakah Allah Subhanahu wa Ta'ala menghibur kepada ibu Nabi Musa? Saya bacakan ayatnya sedikit. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yakni bercerita berkenaan dengan apa yang telah diarahkan oleh Fir'aun untuk membunuh kepada semua bayi yang lahir daripada kalangan Bani Israel. Maka ketika itu dijadikan kata Fir'aun ketika bagi arahan untuk membunuh semua anak-anak Bani Israel, ada beberapa penasihat Fir'aun mengatakan, menasihati kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, kalau engkau bunuh semua bayi laki-laki daripada Bani Israel, nanti siapa yang akan menjadi hamba sahaya nak buat engkau punya keinginan ni? Sementara Bani Israel waktu itu jadikan hamba sahaya untuk bekerja memenuhi apa yang diperintahkan oleh Fir'aun. Kalau semua laki-laki dibunuh, siapa nak buat kerja? Maka Fir'aun buat keputusan 1 tahun bunuh, 1 tahun biarkan hidup. Yang dibiarkan hidup ini nanti akan menjadi hamba sahaya yang dipekerjakan oleh Fir'aun. Kekejaman luar biasa. Nabi Musa lahir pada tahun yang ada perintah untuk membunuh. Maka pada ketika itu ibu Nabi Musa dalam keadaan risau. Saya bacakan ayatnya. Wa auhayna ila ummi Musa an ardhi'ih. Dan kami berikan wahyu kepada ibu Nabi Musa untuk menyusui Nabi Musa. Yakni Nabi Musa dilahirkan dan ibunya pun risau karena bayi itu laki-laki, selalu disembunyikan oleh ibunya sehingga tidak dijumpai oleh tentera-tenteranya Fir'aun. Sehingga pada satu hari ketika ibunya dalam keadaan gelisah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ilham kepada ibunya. Wa auhayna, kami beri wahyu. Wahyu di sini berupa ilham. Ya. Kalau wahyu kepada para nabi itu adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau wahyu bukan kepada nabi adalah ilham yang diberikan oleh Allah kepada seseorang itu. Maka dalam ayat ini ibu Nabi Musa bukan nabi. Maka Allah berfirman, wa auhayna, kami berikan wahyu kepada ibu Nabi Musa dan an ardhi'ihi, untuk menyusui. Fa idza khifti alaihi, kalau engkau wahai ibu Nabi Musa risau akan keselamatannya, fa alqihi fil yam, campakkan Nabi Musa ke laut. Sudah standby ibu Nabi Musa dengan tabut kotak macam tu. Rumahnya berhampiran dengan laut. Apa-apa jadi, maka kotak itu akan diletakkan di situ. Dengan harapan ada orang boleh jumpa. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, engkau bagi susu kepada anakmu. Kalau engkau risau, letakkan anakmu di lautan. Macam mana disusui, dia pun risau keselamatannya, apatah lagi dicampakkan ke dalam lautan. Yang kedua-dua adalah boleh membinasakan kepada bayi tersebut. Allah berfirman, wala takhafi, kau jangan takut. Takut ini biasanya kepada apa-apa yang berlaku di hadapan. Wala tahzani, engkau jangan bersedih. Wahai ibu Nabi Musa, jangan engkau bersedih karena berpisah dengan putramu. Dan kau jangan takut akan apa yang berlaku kepada anakmu. Dijamin oleh Allah daripada segala sudutnya. Anaknya dijamin selamat, ibunya dijamin untuk tidak sedih. La tahzani, jangan risau kau berpisah. Jangan kau risau pun akan keselamatan anakmu. Inna raduhu ilaiki, kami Allah akan kembalikan ia kepada engkau. Waja'iluhu minal mursalin, aku akan jadikan ia sebagai seorang rasul. Ya Allah, ibu risau akan anaknya, Allah beri ilham. 1. Kemudian Allah berfirman, jangan kau takut akan keselamatan anakmu. Jangan kau sedih untuk berpisah dengan anakmu.
Tadi jaminan kepada anaknya, sekarang jaminan kepada ibunya. Aku akan kembalikan ia kepada engkau. 4. Maknanya, ketika meletakkan itu di kotak, diletakkan di air, dalam keadaan hatinya mantap kalau dia akan kembali. Waja'iluhu minal mursalin. Tak cukup dia kembali dalam keadaan selamat, tapi dijadikan oleh Allah sebagai seorang rasul. 5 kalimat yang Allah subhanahu wa ta'ala hibur perasaan hati seorang ibu yang risau akan anaknya. Diberi ilham, dikatakan jangan takut, jangan bersedih, kami kembalikan ia kepada engkau dalam keadaan selamat, dan kami jadikan ia sebagai seorang rasul. 5 kalimat yang Allah subhanahu wa ta'ala hiburkan kepada ibu Nabi Musa. Kotak berjalan di bawah air pergi ke sana, saudara perempuan Nabi Musa ikuti itu kotak pergi ke mana, sampai ke tempatnya, tempat di mana keluarga istana bermandi-mandi di situ, nampak kotak, nampak ada seorang anak dalam kotak tersebut. Ya subhanallah, sampai anak itu ke istana orang yang memberi perintah untuk bunuh semua laki-laki daripada kalangan Bani Israel. Datangnya perintah pembunuhan daripada istana, orang yang menjadi sebab kehancuran istana itu hidup dan tumbuh dewasa dalam istana. Menyangka bahaya ada di luar, Allah hantarkan dan masuk dalam situ. Wa makaru wa makarallah. Mereka melakukan tipu muslihat, Allah kembalikan tipu muslihat itu kepada diri mereka. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Mereka ingin melakukan tipu muslihat, aku kembalikan tipu muslihat itu kepada diri mereka sendiri. Yang maha berkuasa adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Bayi itu dibawa oleh Siti Asiyah, kemudian Firaun pun geram. Kata Siti Asiyah, qurratu ainin li walak, biarlah anak ini jadi buah hati aku dengan engkau, katanya. Dilembutkan hatinya Firaun oleh Allah subhanahu wa ta'ala, boleh terima pada akhirnya Nabi Musa di istana. Ya subhanallah. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala mengharamkan semua perempuan yang anak menyusui Nabi Musa tutup mulut. Tak mau menyusu dengan sesiapapun juga, sehingga ditunjukkan kepada ibunya. Maka ibunya menyusui. Bukankah janji Allah benar ketika mengatakan kepada ibunya, inna radduhu ilaiki, kami akan kembalikan anakmu kepada engkau. Ya subhanallah. Kemudian faradatnahu ila ummihi kay taqarra ainuha. Ya salam. Kalimat yang Allah sebutkan. Kami kembalikan ia, Nabi Musa, kepada ibunya, kay taqarra ainuha, agar supaya ibunya gembira. Agar supaya ibunya senang. Taqarru ainuha, qurratul ain. Dalam bahasa Arab ini kalau dikatakan qurratul ain, punca kesenangan. Aku kembalikan ia kepada ibunya agar aku beri kepadanya segala kesenangan, yaitu kembalinya anak ke pangkuan si ibu. Dah tak ada lagi dah, kalau ada emas satu gunung pun tak lebih gembira bagi ibu Nabi Musa berbandingkan dengan gembiranya kembalinya anak ke pangkuan ibu. Allah pun menghibur kepada ibu Nabi Musa. Wala tahzan, dan agar supaya ibunya tak bersedih. Walita'lama anna wa'dallahi haq, dan agar supaya ia tahu kalau janji Allah itu benar. Ya salam. Demikian Allah subhanahu wa ta'ala menghibur perasaan hati seorang ibu supaya anak pun belajar untuk menghibur perasaan ibu. Jangan sampai menampakkan muka masam sehingga ibu pun nak bercakap pun segan. Jangan sampai nada suara tinggi sehingga orang tua pun nak bercakap takut. Lebih-lebih lagi kalau anak itu mungkin yang bekerja, yang memberi nafkah. Jangan jadi bos dengan ibu. Jadi bos kepada bawahan tak apa. Tapi dengan ibu jadi hamba. Dengan ibu jadi pembantu.
dengan ibu jadi pelayan. La ilaha illallah. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibumu, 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 yang ketiga ayat.